Hello, hello friend, tini ro Kali Puja ni program choliyo ro orchestra Chitrahar duita bo tongo. Borok lai thik khe milikha. Nai de, current se disturb khaio, thangbai thangbai o current. Borok lai motamuti phaijak se kam te para go. Borok se kisa sini maya andra thani horo khe mwkhang no joto kwchwng kwchwng khe nugo. Nai di line disturb tongkha, mwsalai paiye ano no. Tabuk boni mwsamani kisa phunuknai, rwchamani naitung de. Gan rok le hango orchestra bo kintu mungsa baidyo jontro kwrwi jati orchestra. Tabuk current line swlai tongo. Current disturb thangphai thangphai up down khaio. Hingke tabuk thik wngkhana, tabuk no rwchai test khai tongo, tabuk kore thang nono bo rwchamani phunuknai. Hingke Anjali Reang pho hingke aro uansuknai ha bru phaijak singer rok. No tabuk nunai boni rwchamani, mwsamani ang nono phunuknai. Tabuk ro rwcha. Borok le pura motamuti phaikha nai di jang chokphui rok tongwi ro chokphui rok tom samani phunuknai. O no chokphui rok se nasoklai moja khe tongkha. Bo bana kwphui rok. Aro kwphui abo tongo, bo khe aro jepha rwchamani songjalai khorang khna tokjalai mwsalai tongo. Hingke hello friend, ang nono tabuk Anjali Reang hingke uansuknai bro bo rwchamani nono phunuknai. Naitung di, bo rwchap bo mwsao, pura gan bo gam gam se boni khorang bo khna to naitung di, no tabuk nunai. Hingke Anjali Reang bo tabuk rwchai khnarnai, noni bwskango naitung di, no boni khorang rok kwtwi khna tojaknai di, bo tabuk khorang khna to khe rwchai khnarnai, kintu bini khorang bo khna to, kintu box khorang se hanya, gan no se biji glak rwchamani naitung di. Imo khe uansuknai ha bro singer. Hingke bo tabuk rwchai khnarnai, bo rwchai khnarnai, bo mwsanai naitung di, bini rwchapmung no khna di. Pura khna to, gan bo khna bo khna to naitung di.